Инновацияҕа судаарыстыбаннай кэмитиэтэ ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуоттаата. Үс сыллааҕыта тэриллибит кэмитиэт науканы, инновацияны өйөөһүҥҥэ анал программанан үлэлиир. Маныаха науканы өйөөһүн, техническэй инновация сайдыыта уонна биотехнологиялары өйөөһүн курдук хайысхалар киирэллэр. Ааспыт сыллааҕы үп-харчы хайдах тыырыллыбытын уонна сүрүн ситиһиилэри Александра Хлопкова билистэ. Былырыын судаарыстыба программатын өйөөһүҥҥэ диэн саҥа көрүҥ сайдыытыгар инновацияҕа барыта 305 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Мантан 70 мөлүйүөн үөрэтэр, чинчийэр үлэлэргэ госсакааска диэн тыырыллыбыт. 5 мөлүйүөн субсидия быһыытынан итиэннэ 10 500 тыһыынча суумалаах президент граныгар көрүллүбүт. Сүрүн үп Саха сирин технопаркатын тэрийиигэ, ону үлэлэтиигэ анаммыт. Биһи технопаркабытыгар билигин биэһөнүс малай инновационный предприятие үлэлиир дьыллар резидент быһыытынан. Арктический инновационный центр университекка онно хүрбэтчэ эми хүрбэкки малай инновационный тэрилтэ эмиэ резидент быһыытынан үлэлии дьалар. Технопарканы сэргэ инновация комитета Саха сирэ венчурнай компанияны сүрүннүүр. 200 мөлүйүөн уставной капиталлаах тэрилтэ үлэлээбитэ саҥардыы сыл эрэ буолла. Ол эрэн 2013 сыл түмүгүнэн үбүлээһиҥҥэ наадыйар 300 сайаапка киирбит. Түмүккэ үс хайысханы өйөөһүҥҥэ үлэ ыытыллыбыт. Үһүс проект плана боһотурутаата бигэргэммитэ. Ити Саха паркинг диэн тэрилтэ. Хас да элбэх уровеннаах автоматизированный массыына туруорар гаражтар диэхэнэ паркинг. Судаарыстыба өйөбүлүн ылбыт Новопила тэрилтэ 15 сыл устата түөрт дискэбэй пилораманы оҥорон таһаарбыт буоллаҕына, аҥардас былырыын 23 устукан атылаабыт. Сэттэ үс сүүрбэ тыһыынча барыһа түөрт мөлүйүөҥҥэ тэҥнэспит. Бу курдук 300 тыһыынчаттан 5 мөлүйүөн барыһылары ситиспит өссө биир тэрилтэ красканы оҥорор бигэ хампаанньа буолар. 2012 сылга 5 тоннаны оҥорбут буоллахтарына, былырыын бу көрдөрүү 30 төгүл улааппыт. Ону таһынан саҥа материаллары күнтэн күн киллэрэн иһэбит. Холобура, дорожная разметка бу уже оҥорор буллубут. Ону таһынан гидроизоляционный, билигин научный үлэнэн инновационный теплоизоляционный краска оҥоро сылдьабыт. Бүгүҥҥү отчуокка этиллибитинэн өссө да үлэ хара баһаам, саҥаны, сонуну уонна үйэлээҕи тобулар айар дьон өйөөһүнү сэргэ кэмитиэт өссө Уһук Илин регионнааҕы венчурнай компанияны тэрийэр санаалаах. Бу тэрилтэ уставной капитала 4-5 миллиард буолар күүтүллэр. Онон ситтэҕинэ-хоттоҕуна Саха сирин сайдыыта республиканан эрэ муҥурдаммакка Россия аан дойду таһымыгар тахсара былааннанар. Александра Хлопкова, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.